Hello guys, sari kaham jotana no tabu khang para thangai tongo tamni bagai hingke khana hangrai bola amani bagai ang parawa hangrai manjang na bagai parawa thangai tongo ta tabu khingke jangai ko jampai bazare sopai kha tini hingke taga jolate gari kari do gari kaisa pon gari tamni bagai hingke bui picnic thangbai pungke gari reserve na jang mang bola hingke amani bagai chung tini Champonogor ti sema phaijo angkana indi besako sal thangai tongka gonek no ler khata yang ti phaimani gap tini borok onek bangkha bazaro tamni ke hangrani mela bolangka ba borok bangsina nyobole ge ko tabo ge ang khetowa thangna nai tongo nogo sokpaye srapsa bathagoi mairok chakha mairok chawi res khoi tabka khetowa thangnai tongo tamni ba hinge tini jeng hangrani tongnai do aman bagai se ge ge song bor khetowa thangjak hangrani nok tangnan bagai gana phaidini sawar kang tabuk thangnani nai tongo da ge jeng kono planning kori mane hangrai chanane hotat sache ge gi porose chana hanai mane para phaini porose chana hanai wancholayo da angka ba tabu ko hangrai nok tanglai gana jeng ge song no tang tong soni samasa borok botang ya ta angge ge bo mane pini bosala da bini bo exam choli tongo go bo para phaihan tong mani se tong ya hani tong mani ta angka tabu sat kaisa jeng tongna hani wanchok le kabai ko ta borok warok na hari kainani nai tong le ta je saimia tini busuk jora jana tang banyo tabuk si ko warok hagorok khuri tong lai honga ga ba saimali abong pala bahijana na bobro ba hati khaino hati se khaya ko jeng go borok amo kai bi khang ga se hati ro khaino hene wanchok tong le ta borok na thangnai borok na paina hanai ja ge yango hingge kakani busla bo ga na rai tong bo pai khang ga ang ranai ge jeng mane tamni sanai nukung simi rena hani wanchok tonga nukung boto dar no ya mon norok to nok nai cheng tang bai khangke busuk jora te tang bai heda gen norok an video no puran sim pai thik jora nai tong di tabu khi ko ka khani basano bai mi balok khani bamna ni phailai jaksang gogi chongga bazar thangjak do borok tok na hanan bagai thangnai jakta inge ba cheng engo borok bazar hati khaisi ni chingyang go khanya bamna hane phailai kata sini hati rok tabu sopayo guys na dia jago horong khana ji busu ko horong ko mama tabu te tok ko boila pajo haija ngatai jaga milok duje tongo do charja to haijak tongo gyar duje tongo yang kira kisa pakya mosopodi te am tam sukor masala da bai te thok te donia jamu kutai tongo jeng borok kom bala tan bagai kanaji sing ko jen sajonan bulena nai ko sing pajo halayo ke tabuk sing tok rok sam lagi na ta butha je se na rasta sama paisu amse khoro borok thangona ji bose ko khorong tokha tabu khi ko jeng chini hangri charana bagai pora moirok thiri khaitong na ta inga jaga hang ke ko norok nogi makhana milok paito hai mane milok songa nai tongo mo milok hanga ke moi borok songnai ta ge thaini rena ni wansu tongo thaisa baito ngala khangka ba ge oro moi borok chanai ge moi borok tabuk songnai ta ge mairok to songbai kya ge amo box tabuk milok box sabai paikha hanga ke tok bahan box sinai ta yang ke to attack puitong guys to attack songna ni mo duja guys kisan dakda kisan se to to attack sogai bugor khugui dong ta sereng de ola hamjak thangai te bakara jobe ko do ja guys jeng nai di ko lai tana nai tongo lai yo mai sanan bagita omo ya bai u ko mana de te kaisa omo hamgala kam hamya i ko mo bu mana di ya mo kaisa te kaisa wayang ni u ku chok ni nang to mahal masuk lagta kaisa nagara ka tamni lai na ngaga piang suna ni ngai shela di ba man bagai ama ka hamda bai kamo eng last ni ngan bala ulta ti sa khang ke tongari te bo mo ka ham tong ba i kamo kuchuk ni hamna chai kamo amya i ak ni kasani tabu khalai si konjung khalai tong tai ko kalbari mai sama haike yang orang lain coba ranai kereng tabu ke sok pakai ke seng hangri cama jaga angke ban cuma ni ke song no mane sat
chadrok khana hana ta nukhong le khana hani wan song mana am se nukhong se ya na hal tam jan lok salam pai la ya hai pan sing to jaga hor aya ja thanga ma singwa jaga hanya mai simi to khailo do jaga mai sa na hani simi nogona mami rok songai sugai phaile ka tang ge yang ge song borok to ka janya na borok hang ki kheto mang tong la do ge sing ka yang go nogo mami song la yo ka mami song pai ka bongli di hong ka ge bor di hong bonglo di hong ka ke kisa mani rok tu shuru kata tui botol angka jeng ke tu yang go mui rok tu le kham seng na tang ke yang ke song lai si jak leo ge takling ke borok ko mung khang ke semar ko te bacharai rok tong ta ge borok bo takling no ko kerei binan se yang para thang ba yong khang ke ba jeng borok kom nong siu ko yang ke ni moi tok ba ham te khena jak yang ke gei lai hi jak ko yang ke ko lo yang ke bai bo ko yang bai milok tongo milok mungsa ba bor ka tu bisung la je ko ama bin dara bai bin ka gai la hijago bo mak tu ma lai ai ki sumai tu mai sa kan tabuk ba mai bela ko ta ma ke lang sai phung la yang sai phung de ba ho ko tulung su si hari ni ma ko na ji tok ba han sai phung ga cari wah hai ba khong ge mo ni basel som di ru ko mo som ru wo som ang sa je fu lo bor neng ko thil jeng kha am cha som di ru pi ko ba sai phun de pu le sai phun de to thok ka sa war di biarok tam som pa phung ka ham joto na iko tini hingkangke hangrani bagai awang ruk chalanyan bagai amate babu sheri jongo ngyang ka tabuk se bas drop mia to jeng hangrani chalai khangke chawi mai rok chawi pe khang na direct nogo phaiga ta ko nogo phaiga na thukang mukti phaiso kang ka ba ge tabung ka jeng timo tuitu kanan bagai thangai jongo ge tabuk to noita tamui tongo noita ka drop ta ka seman logong ka to jeng ko pasta soja amte hero ko mang tu ko ka angka tini hingkangke mane takle hingkangke kaka ponji ka nai mani iko noita ni simi se tu ko jang nin chapota angka soja rogo na jeng tu ko nyen tong man timawa gaba noita wani saw ka ba jeng tabuk thangai tong layo ka song bai ge parani chere ro kere hingka jeng boro komse agi ro kongke ka song joto na para wo tong boyo bala ge boro kabang ka thanglai ka onek no tong thok ngi tong ta ke nana dai agi dai tong purung ka bo nana dai keno thangai tog ro rathare motai ro khurum layo ge tabuk to dai bo kari kha ke ba nana bo tong nana tong puno umsak mokol bonduk le himi bo manjang liya balang ke bo thangai malia nge jeng tabuk kaka koto kekei songbai thangai tong ne koto se sok bai ka bor ko sok bai kene ko haijung lok puri thung tong layo tui bonek no thanda satung ki satung wi tong phon tui onek thanda to ya liba ge nai enjoy khai tong lagi wah kumit ti kon jat ka thwa ko jat motor tapi nama gitu hey kau nung itu bukan nomor cingit dah nahai pada lens nanti ni ke oh mau kagak kau hai ke full deh kutung ha giro gigi tabuk se fring si wajang timo tuirok tu ko bai phegang kana para wo parani okra chakra tei joto borok no khulum lai kha jeng khulum bai khang nogo phaimali ko song bo khulum na phailiya moge kaga koto ni bosajak tei kaga chikon ni bosalata borok bo naile bosa cute khaye khulum na phailiya nana song kagi sore bor khana hajak abangra portimo ne ngai oh ya go tam ko saka sana ma saja man kala ramane kisa haino aja prai mas to bang chingon sase apple bor aja hon all bor heng to mo se khagi chai tongwang ko tui por ekdom tui ma mar pais tong hana bui khagi sa bui phung ka ba ke seng ka tini se ma so cha to teng khag longa tam se sai phung ko ne sai phun ko de bigo di shudli ni shudai
नोंसोरदै फैमानिले नोंसोरदै फैमानिले फुनगा दे लाहियो थांजागा जाय फुनगाले बल जे थ थया थाइगा तांगैसा सा थाइगा तांगैसा yang kenana song borok ba abang jalanya nai tongo bosor ketalni guys sing tabu bori sana tong na jiko peor bising tahu sih gorok sana tongko tabu kita nanya masuk di bay tabung new teknik masuk suka tanam pun karena apa ini tahu ke bori sana guys na jiko peor roi tokro babi kata mayu wasu korisor yang kisah guys guys mana kena kya enggak apa gede tabu kun nogo sok pakai ko nanya masa manja go ceri kaisa mano go acori ngang ke biri tong ma biri thangmani pudo man nokalo atam sak kala phai pongka ma khosawi ta mang khan nanya masa mane tamni sanai bini amti bukarang kaisa duku mang khananta ke bukarang ya duku ma jamba ga bo biri mayang tongai ko nai di biri mayang ja gam ko biri nan bon try khai ka bodo phiu go inke bodo biri mayang tongo ga kana galai tha thangoda ge tinin video sing nang sinai inke jotana na plan simian video na jama hambai